1896, kala chiwui zingkum mangā mamangli Tangkhul imayur hi haonao sāda theisai. Aja zingkum 185 langkahai Tangkhul imayur Vareshi sāda church katei kaikhava hangshini kaira, kaikha 10 kārālei. Checkon Church haophokta zingkum 400 kaira. Aja TBC Checkonna Renewing the Past kaji tuikui hili pheisin sālaga thuikahai atamli ithumna kathāda thuirāsa kaji mission phayungrum khavai program singkahai hili rāzangkahaiya manglā saikorali ringkaphā salam sādalei. Aja zimiksho ngathor, kayākha ringkaphā ngathor ithumli midalei khala Varivara. Nali kachangkhat ningshimilāka. Nawui wungram semkakāli, lan hi shichinmi khavai, nawui semkakāli, nawui ningchina kapilo. Amen. Rāzangkahai khararnao san katonga Varivarawui mangāli, arui ngathor, ithumwui ngashan sāri preserve sāra, ithumwui atui ala preserve sāra, ithumwui achei arei preserve sāra, Varivarawui mangāli. Laga ithumwui kakashunga Tangkhul Vareshi ngasāsa kaji katongali hāngngaina, Varivarana somiranu. Amen. Cultural costume presentation hi Sunday School Department wui khuimira. Pharimihai kasā lan, yukharinga lei. Shirat kharā ishāwobing manglā ngaham. Ngayokhari khamakanga shimphung semkai. Khokha yangkha heishi pheirip ningyāng kho. Mangayāngpai phaningyānglu ithum ngalei. Ava ngalei khamayona ithumbingna. Ningchuk ningran ngakai ngakak haira. Otsin kachi sākausa khanuithotbing. Papi mapam sākalui shina hemaya. Ngavei ithum hupda, ningthem awor chi shotlaga nganingkasā. Mangayāngpai phaningyānglu, ithum ngalei, ava ngalei khamayona ithumbingna. Ina imik kaphungli ngashankai. Iwui khangachon kachi eina rāra khala? Iwui khangachon Prohowui eina rāi. Kazing eina ngalei kasā a chi. Naphei ana mangacheil ngasakmara. Nali mayonkhame chi mapivāmara. Yanglu, Israelli mayonkhame chi masingutmara, kapila mapivālākmara. Prohona nawui mayonkhame, nawui yāshong, Prohona nawui khayir sālu. Ngashun zimikna la ngayā kachāngnala mashāngreo ngasakmara. Prohona makaphā saikorawui eina mayonmira. Ana nawui mirin mayonmira. Prohona nawui khaung khavā arui atam eina thuida katang mavaila mayonmira. 43, bei sālaga ngareoki kajina. Tabitha mingli ngachon khangaima. Atam akhali Tabithala Dorcas dala kathei shanao Joppali okthuisāya. Tabitha hi awui otsak kashunglāk kahai chili yanglaga, Vareli theilāk kahai seihā kasā khamaringva mibingli ngachon khangaivana. Awui khalei saikora kashivā maleilākla ngachonmingai rareo kahaiva, matailāk eina rameivabingli yangsanmiya. Keinung chili okthuida khalei rameiya kachivali, awui pāng eina rākakhui khamathā kachonbing chi khalem eina ngarānshokmi. Chili lāngda ana khamathā ot kachungkhala sāya. Athum ningkha khokkha sāda leishi manoda ringphālāk eina okthui ngarumsāya. Mibingna awui otsak khamathā chitheida kahaolāksai. Kha kasuirak eina Tabithali kachikathā kazāt kashi rākazā haowa. Atam masāngla kazāt eina makankhuirar thuda okathui eina kānthui haowa. Athumna awui phasā sāmathā kazang hailaga, khamato kali chipet haowa. Tabitha mawon sāthuihaira kaji pao shāda, sākhangathabing china mi khani chi hovāda, Peterli vāsamphangda kathak eina Joppawui eina rākhavai ngakaowa. Kajiya Joppa eina Lydda kaho apam hi tānā kahai sāmana. Tabitha kazāda khalei atamli Peterva kha khongnaibingli kazāt raikhami ot sāzatsāya. Aeneas zingkum 8 bed eina mangakarthuila leikasāli raimisāya. Chiwui atam zimiksho chili Peterli Joppali pamkasā vātheida athum ngarumda mathān thuthuk hanung haowa. Peterna Lyddali pamkasā rameivabing chi chapngachāda pamkasā thei. Rameivabing china Peterli kala chili leida khalei saikora Tabithana ringda leilakha khamathā kachon mikahai saikora chitheida chapa. Iwui kachon hi Tabithana rapmiya da athum akha eina akha chitheingaroka. Peterna athumli hānga, makhanangalu, Vareli shitsangalu da hānga. Chieina Peter athum saikorali kayāng shokngasak hailaga, khuptida seihā sāi. Chiwui thili ana kathi angshong chili ngareiungda hānga, Tabitha, ngakarthuilu. Chieina ana mik rakhaowa. Chieina Peterna pāng singkhuida khāngatonda, Chiwui thili shitkasangabingli kala rimeikapibingli chithei. Athum saikora ringphākahailāk haowa. Tabitha ringshok haira kaji shāda Joppa peinung peichaoda kashā eina mi kachungkhana Proholi shitsanga. Tabithana miling khangachon thāda, ithumna ichichā ngateiteida mikahai talent chiwui athishurda, otram ngathāngarokda ringkaphā sāsersa, arui ithumwui skit hili khuisanghaira. Oh, Tangkhul naowui. TKLM yaron ngalā rāzanghaira kho. Awo ayiwui laa sārumsei. Oh, oi. Oh, oi. Oh, oi. Leishilāk haira. Ara phone da ithumna khangachang laa, khorkhum laali 574 hi sāngarumra. Chiwui thili khangachang seihā, Awo Violet Rimai, Deacon ana. Amen. Proho saikorali samphangshapmilu, kala nawui makhavā sokhami tāshungmilu da. Ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda saikorali seihā kasāna, Prohowui mingna rāmi. Amen. Pharimihai kasā lan, yuikharinga lei. Shirat kharā, ishāvā.